Préparez-vous à une aventure de camping avec ce gâteau succulent et aux saveurs du terroir sur le thème du feu de camp. Fait de délicieuses couches de gâteau au chocolat, de rouleaux de gaufrettes crépitantes et de crème au beurre colorée. Ce gâteau fera certainement de votre fête de camping un succès. Ne vous inquiétez pas, ce n'est pas si difficile. Cuisine Compagnie vous guidera pas à pas dans la préparation de ce gâteau fondant de feu de camp. Commençons ?